Hay cantidad de estos bagrecitos así, chiquitito todo porque hace poco entró agua y empezó a ver vida de nuevo en esta puente, en estas cañadas así. Y ahora vamos a soltar un bagrecito que sacamos recién con el boguero, así que estamos sacando mojarra, pero salen todos de estos bagrecitos así. Ahí se fue solito nomás.